ndasohoka ni trompeur yambeshe yarambaniye hama yahaye best friend wiwe hariya naye jendi boyfriend ndi supposed kuba intime kusumba ujya wundi malgré distance cyangwa iki muga urumva icyo gihe yabanciye inyuma nujya muntu aba ariko tu ego uwo mukobwa arashaka kuba yagiye habaye ubujuju imiti ubya shani ndasanze mazima amadayimoni n'ukuri harimo amadayimoni cyangwa no muntu nabajya abantu baca babipibrisha sinzi bene biba byagenze gute nawe ufise imiti kwega icyo kibazo ukigiye gihe ndakubajije ubembajije wewe okay biragoye donc icyambere ambe kwanza vyongora kwakira icya kabiri yivaye nuko nubanda mfitiye vraiment ariko biragoye vraiment gusa nyene tujewe ico haba vraiment sino bandanya ndi relation nawe mugihe byo baruko okay wowe mukobwa wewe wihagaciro wihagarareko umve ko umuntu wari wese adashobora kukangisha ngo ndaguheba uvuga ati je ndi umukobwa mwiza ntaco mbaye umwamana ya nimba yaranyandikiye ko nzoronka umugabo wewe ari wewe muzobana nimba utazomuronka naho uzobaho uko nyene ukwima mose Kazwa TV, we want the words. mwaramutse mwiriwe bivanye n'umwe wese ahaherereye Kazwa TV yabazaniye ikiganiro bita tubiyage kikaba kiremeshwa na jewe Karezi Santa Karel uno munsi tuyaga kuri à ne pas oublier kwanza bakunzi bacu ntimubagire kugira subscribe partage na commentaire so uno munsi ndi kumwe n'aba invité batesa tuganira kuri sujet ijanye kuri ibi bintu bigize imisi biba ko bigema abakobwa bapibye ama video yabo bari nu so nagomba rero mpere ku bavuga iwanje nibaza yuko kwivuga sinda kuvuge ndabaramukije yawa muhungu wanyu twa ingénieur ari n'amazina abavyeyi bampaye Rubankisa ingénieur gatazirane El champion ndaje kubana naho mu kiganiro kino munsi n'aba turi kumwe ndabaramukije cyangye mazina yanje nitwa Fiston itazirano kabo no munsi ndibaza kumva hano muri maye quand même abanga ngewe kuba ndi kumwe n'aba TikToker n'aba TikTokers vraiment yego ndayifize gwaje twarateye imbere sha sali nanje nitwa Iteriteka Cynthia ngira benshi banzi kuri TikTok kuri de la sisi ndanezerewe nanje kubana namwe murakoze cyane utakunze jende kumana iby'amarenda nanje ndabaramukije cyane aho muri hose kwanza oya mwaramutse aho uri wiriwe aho uri na ikindi oya yacu mwanika basha no kwigagana yego basha twe twarize geography basha sawa je nitwa Michel hama ahantu donc izina aka no bwati aka basha mumbwira kaya aka kwico kasigura pero kanje minusha aguma kavuga byaranani kunda kiyo aka ni nakazi yego ya mu majambo yose akazi nakubuhizi niko tubisa oya aka majambo yose sinibesera ababizi bagashe muri commentaire ababizi bace muri commentaire so bishura nzoje ndabaka video nagashize mukonya aka nubwa Mishu World nyene kubantu nyene TikTok Mishu wisi donc Mishu wisi okay okay so narandiriye rero nagire ndababaze ngire ko ndababaze kino kibazo nababariye yuko suje tugira tuganire ko ari isigaye ijanye n'abakobwa asigaye barungika amanudité barungikira abatipe baconye bakapublier ku ma réseaux sociaux donc dans ce cas là sisi kibazo cyane ndakidediya wewe es-tu capable yo kurungikira umutipe mukundana video uri nu canke ifoto bon kuri jewe ko ndavyumva kuri jewe wabajeje kibazo kirabishije wanje je ntavyo nokora
okay ntavyo gukora none akubajije akubwiye ati okay mugihe utemeye kubikora je nawe turava wovyemeye kari nibaza yuko umuntu iyo yagukunze sivyo agufitiye umugambi kandi agukunda vya vrai nta ico kintu agusavye akubwira ngo utagikoze ngo cabica bihagarara nibaza ko atarukundo yaguba gufitiye ngaho misho nakanomwunganira nkuko wewe yavuze ati ntibikunda basi ntavyashoboka numva ntibishoboka kugira ni kwavuze numva negative harabo bishobokera yego harabo bishobokera mugabo sinzi oya ha atumasara ukundi mugabe bijya ndabizi navyogira irico ndibaza bacuvuga ati akaca mubwiye yuko bitokunda bata atarungitse ati shaduhebanje tugira iki je ndibaza ngaho yoba yataye inzira umva ahubwo ntihari namukunda yego je nivyo twari tumaze imbere n'imisi aho niga twiga yoba mukunda ngo urukundo rwitwa eros n'urukundo rwitwa yumva ashaka amukunda ashaka mbwiye none urondera iki wayirondera ico kintu umurungikira amanidite yawe kubera iki bon okay suppose that haro abahungu baba ari à distance siko okay à distance siko hari umuhungu akubwira Jean kukwezi ugasanga kukubitira miliyoni akubwira ati sheri nshaka namusi kuja muri restaurant iri VIP ugasanga ebana nta kintu umutipe atari capable yo gukora siko akagati okay vike tudahura ngo dufanye kazi question imwe ndakubaza iyo ayakurungira wayamusavye utayamusavye hari umukobwa avuga ati okay vika bise umutipe ari hanze reka ndamusaba amahera bon nisheri nshaka hari abakobwa usanga badatinya basaba umutipe ati shaka bino bintu donc dans ce cas là acha avuga ati okay nanje umunsi nzogusaba ntuzokwa acha gusaba iyo video wowe uba capable kuyimo aho onya ndavyumva ugiye kuraba nko kuri muri uwo mwanya muba muri ko muravugana aho hose niba warabimusavye hama umuhungu akayaguha se kumva yaguha nta condition zabaye nk'igihe muzogira mariage ubwo ati nzogukunda ndagusonere mu buzima bwanje ati ni haba iki niki mva habaye condition uzobimwibutsa nimba akaguheba ukamubwira ati twaravuga ikiniki imbere y'Imana imbere y'abantu ikiniki muga igihe ndayaguha igihe yamana ko aya mahera nitugeze tuvugane ko nzogira ibi nibi encore ku muntu w'umurundi kazi ivyo bintu ndibaza ko bidashoboka mugabo rero nowadays biragoye hari igihe usanga umu best friend wawe Jean n'umutipe siko ugasanga nanje yalamvaye voilà urumva ugasanga le type ari hariya siko mugabo umu best friend wiwawe umuha umwereka byose ugasanga niwe muri intime cyane gusoma umutipe wiwawe siko ugasanga waramurungikira ibintu sinzi uko nabita ugasanga uramurungikira ni video ugasanga rero ni hamwe abakobwa benshi tukunda gukora amakosa ugasanga wayirungikiye umu best friend wa akayereka Jean best friend wiwe nawe gaposti kugira myemeza ati urumva ugasanga le type nawe byamushikiriye dans ce cas là bigushikiye wewe ingénieur wo kwifata gute donc je de suppose kuba wa mobile na musave ya byanse yanse kundungikira hama video zirasize buja vile irazungurutse bije iwanje moto ndasoka ni tromper yarambeshe yarambani hama yahaye best friend wiwe hariya naye je ndi boyfriend ndi supposed be kuba intime kusomba ujya wundi malgré la distance cyangwa iki muga urumva ico gihe yabanciye inyuma aba yaguciye inyuma none nka wewe nakubajije kino kibazo umu best friend Jean umu copine wiwawe wamusavye video urumva akurungikira rinyu siko arayikwiye siko kajamba ya best friend jare best friend wiwe Tunkuita carton rouge. C'est la trahison. Elle a trahi. Okay, ora bishigikiye yuko okay umukobwa agira ndite gute umukobwa ama agira
sinumva ukuntu ikubwira atanga ry'ama video just kubera umuti akunda umuhungu cangwa genre umva kunje ndabifata uri mu rukundo n'umuntu genre mugashikana muba intime bona atakibazo kirimo parce que kubera na hariya muri A2 ashakoremo amafoto urabibona muga igihe nshaka kuvuga ati sisi ndungikira urabitse ko dukundana ati non umva jewe je suis comme ça avec les principes et les caractères muga best friend akacha yindungikira icyo gihe umva abarimo trahison muga pour intime pourquoi pas muga umva ikice cy'abantu byabindi cyo kubana babandi yabikoreye à l'autre intérêt ndiko ndakubesha ati n'amafaranga ko muravuga kare yo kukurungikira ndabikurungikiye kwa ngo nzoro nka video harukundo rurimo na intimite irimo ahubwo arungikiye jewe twaba mwebwe relation yanyu yo bari guteta mu ijambo rimwe mu miteto ni friend zone oya mugabo je sinibaza yuko genre umuhungu agukunda by'ukuri siko adashaka nibaza yuko iyo video itari necessary nibaza yuko iyo video itari necessary ko ikurangikira kandi nacu kuri kote y'abakobwa sinzi ngira ngo sinzi ko ari ubujuju canke sinzi ko ari imiti kuko nshobora kumbwira umuntu sivyo ibintu tubona ubu unye turabona n'ababanyi abantu bari mariye bamaze 5 abavana gute ushobora kwizera umuntu mutarabana sivyo mwahuye mukuze ari hariya anye ngukura murukira ama video ngurukundo umva ariho umva kakano sinza akantu nigeze gusoma ngo kakano umva gasantima karenze ukumva ukunze umuntu ukamwizera ku buryo nyene wumva umengo ibintu vyawe byose wobimubwira wobimwereka kuko udashobora kubaza ati umuntu ashobora gupfa ikintu nkamubabaza iyi video akayipartaza mu bandi ako kantu ko katazi nujya muntu abariko tu ego uwo mukobwa arashaka kuba yagiye habaye ubujuju imiti ubya shaka santima zimwe amadaimoni n'ukuri harimo amadaimoni canke no muntu nabaje abantu baca babipiblisha sinzi bene biba byagenze gute nawe ufise imiti none gute ifista tubwira icyo bivuze ko nawe none kweki mwa mukonta kweki mwa mwumvira kote y'abahungu tukumvira kote y'abahungu nabo fisto kuri ntuze kuri kote yawe sivyo umukobwa mukunda nawe umusaba video ari ni kubera iki ça dépend donc apana ngo cyumvira ngo urumva ngo ababikora ngo ababikoze bose ngo nibo baba publio oya ka ego ababikozeho ni benshi biba bivanye n'ukuntu mwamwizeranye yego urumva rero mugiye muri mu rukundo hariyo nkuko yabivuze hariyo urukundo à distance ugasanga muri nka Canada ndari mu Burundi si uturero zwahe nanu babigira kenshi usanga hari abantu nyene batayibwabe nyene bakiri cheap bakiri hasi donc bahindeshwa n'iki najye amadolari uho dolari ryamanutse ngo mirisa arivyo nabonye ngo mirisa sinzi ko arivyo donc urumva rero nuko bica bigenda wa mwana atari bwaronke dolari niki tanga kubona amadolari nyene atacabuze niki type ari hanze cyo kumbwira ati ndakumbuye kubona ukuntu ugasanga rero donc arabikoze kubera iki kuryoherwa niki ariko no mutipe wewe mu kubikora naho nyene ga n'umuntu avuga ati ndakumbuye kubona bigashikanye nuko nyene gusa se wose acha public oya ikindi kibazo gute urashaka kubona umukobwa nyene kamubona ari toni ku mafoto mutari kumwe ukumva nyene ukumva uraryohewe ku buryo umusaba ati mpa video mpa mifoto kakunezera guys ndagira iki nibaza ko kuryoherwa ndibaza ko habayeho gukumbura umuntu nakuri mashaka ati ndakumbuye ko n'ukuntu usa amaso ndikira ifoto mugabo Fisto ukiri ngaho sico kimwe you know why ukiri aho nyene Fisto ndakubaza gute ushaka kwizera umuhungu n'umwana wundi muhuye apen ukuze suppose nyuma mwahuye à 13 ans umumenye ufise 13 ans siko gute ushaka kuza rero akaca gusaba ngo video wumve ko woyimuri nu ça dépend na histoire ibiri entre bo relation ihari ça dépend na relation ibihari erega urashaka kuja en couple n'umuntu bivanye n'igihe mu maranye ukamumenya ati uyu muntu genda muzi kunukunukunuka ibi bintu nashaka kubigira ugasanga ubikoze kubera nyene uko kumwizera giye mu maranye
Cha, Fisto sinibaza. Umaragoye Fisto. birashika birabaho Umaragoye none kumenya. ababishikira nibigugu Oya si bigugu kandi n'ikindi naco. Gusa reka Tureke kuguma akantu turi k'ubwenge buke. Okay, tureke kuguma turi contre gusa. Siko tube pour gatoya. Iriga mugabo hari n'abandi bazirungika. Siko bari baja ugasanga yarayigize video. Okay, tureke kubeshaye. None ubushakashatsi bwaraje ni bwinshi. Hariho nk'umuntu aca ati okay ntidiyo telefone yawe s'il te plaît siko reka ndayigire video akayigira video ku yindi siko gute okay suppose that umatsiko n'abasuri kugira genre Snapchat siko fata rero tushira ko Snapchat cyangwa no ku Snapchat twaye video baca bibona okay kuramo connect tuyigira let's go saving abya cyangwa ugafata telefone yindi ukayikamera bya oya urumva utugiye kuraba kuri TikTok umumva ushize ku video aho nyene barakwega hari n'igihe umuntu ayibona kuyisavinga ubwo nyene batamwemereye muri rya ma premier seconde batangura kugira umuntu tutarakwiye ndashaka nkuko kujya bushaka kugira son yiwawe urashaka gushirako aho nyene mugabo bakabanza bakakubwira ati banza urinde kugira ugiriye ko video yiwawe yindi rero muri uwo mwanya kuyisavinga pisine baza ko bica kandi bifa koroha kandi muri uwo mwanya mu masegonda nta bantu benshi baba baratangwa kuyibona donc uca ubibona kiretse wagize wapibliye ukacumva yanko nyene rega byose birakunda byose birashika ariko urumva rero hari ibishika rero pa hasi amaksida ni menshi amaksida mugaba ni nkuko uwo mutipe baba bayirungikiye urumva yego uramaze kubona mishu no kuri TikTok hari gihe uja kuri TikTok ukabona video y'umuntu ukavuga ati karaba no mu commentaire kumva abantu bakora avuga ati umuntu vraiment yayipubliye atavyazi urumva ashobora gufata telefone ibintu vya TikTok atabimenyereye akajoro na bimwe wigira ibijuju nyene dufata avuye ho muri douche avuye muri douche akatishira telefone agasara atazumva atazi ko aba yipibliye ngira ntabazi ko kina nk'izo nyabya ngo umuntu amabizi kandi ivyo erega nico numva muga TikTok ivyo ntivyemera TikTok ntivyemera ivyo TikTok urumva inukuntu imeze wenze ukavuga n'ijambo hari amajambo TikTok uyavuze yari mbona ndibaza urambona urumva yari sinzi ikintu yigeze kuvuga hama yaranabipubliye ngira ku mastatut na wenyene yafashe aragira avuga ijambo gikirundi TikTok sinzi yararimenye ubya no umuntu yabisinye nta muntu ya no umuntu yarisinya rero hari amajambo nkaye mu gifaransa icongereza ukaza kuvuga ijambo TikTok icibibona rero ugiye kugira nabijya bintu muri TikTok icibikura aho nyene bacayifuta bakaguha intuze bakagushira mu ntuze mu gihe ni nayo mpamvu jimbi TikTok itabaho nibikunda urumva ni naho mwagiriye amashance siko mugaba n'amashance ama video yadukora oya ni naho mwagiriye amashance kuburyo umunsi zize canke wewe misho kandi shorotse abana oya hari video je no kuri neme mu video yanje yose abaho hari video nemera yandi umugabo mwiza kandi nayigize na Yesu nabaye abwiyo ngiye inspired by Dorasi nayigize kubera uyu nayibonye kwa je nagize TikTok kera natangwa muri 2020 urumva amacha konti yanje babaninge hari umuntu yitse poste banyivye telefone hama naswe gutanga gukina ubu mu kwa gatatu i video ngikira konti nagize video ya mbere ya kabiri na public ari zibiri ya mbere nyene yabyara wamengo ni nyene ndiko ndayayata ndiko ndangatwa mu majambo make ya kabiri ncandagira yandi umugabo mwiza narasamye je te jure ndababwira narasamye bamwe bambwira ngo ndafise mukuru wanje ngo ni mudantiste uzoze ndamugupresente ego arazi nukuri zarabaye nyinshi rero ntibyambabaje kwa navuze ati aha niko katumye ndonka abantu benshi abaganda abanyarwanda abarundi bagakunze cyane nubwo ubu nabone nuko jegega nibuntuka bwe bwati izo ni bozoboni mu mwana niko mwavuze ama commentaire mabi nkajya ndafise umuntu
hari umuntu nimba yitwa ngo IKRA ngo nimbere IKRA ntumbaze yashaye amagenda ku muntu wese antokara mwishura aja mubwirira sasa rero iyo tugize iyo ugize nka bijya bintu nuko TikTok itanavyemera iyo ugize na bijya bintu shisi byo biba viral biba viral nari nko muri quartier tuvuge twese dufise nka TikTok uyaga aragatelecharge uwora agatelecharge twese uko unye TikTok ibona bwa aba bantu bakunze kino kintu reka tugereza abandi abagenzi babo iki mugabo nuko TikTok ico ivyo bintu ntivyemera kandi rakamita vyemeye kubera twese sinzi ko ngamo mabrio turashaka kuvugira ibintu vy'ibiguru okay canke sisi usanga barafise aka video twe tuta video muri kuri TikTok muri bro amabuyo yanje je ya TikTok kunungira umva ndashokora arigiye connection ishaka guhara ndakora TikTok nkakora TikTok ama video umva nashaka ya publier rimwe amwere ndabika muri boy nkaca ndapublier kamwe kamwe nizo bro nzanje fist okay none fist kibazo kigira kabiri kivuguko ego siko okay umukopine wawe mukondana siko ego ya genre wewe bawumva gwagwa okay siko ubundi hariho bien sûr washaka umuyaga first of all ikintu cyambere shimwe nakunze ukuntu uri proud yiwe cyane aho uri mani urafise imari simeze nk'abandi vraiment basha nukuri arafise imari you know urumva okay wewe ni kihe kintu ubona genre uriyetse si uriyetse kuri wewe ni kihe kintu ubona dufate suppose that nk'umunsi ubona publier video ba publier video yiwe ari ni kihe kintu ubona cyamupushije gukora ivyo bintu kwegi ico kibazo ukigiye giye ndakubajije ubembajije wewe okay biragoye donc icambere ambe kwanza vyongora kwakira cha kabiri ivaye nuko nubanda mfitiye vraiment ariko biragoye vraiment gusa nyene tujewe ico haba vraiment sino bandanya ndi relation nawe mugihe byo baruko okay kubera ko tubandanya nako bari siko ntitugume turi contre gusa siko tugaragaze kuba pro siko Jean hari gihe umuntu ashaka kuba yarabitsa akantu muri telefone yiwe canke yari ifotoje agafoto kiwe just kugira yirabe you know ugasanga arakabitse muri telefone rero ugasanga umunsi umwe rero ariko ariraba bien hari ukuntu rero WhatsApp zishasha rero za simple usanga umuntu ushobora kwiyandikira message wenyine ugasanga ariko arakirungikiye oreye kukirungikira ugasanga agataye nko kuri statue Rompi wa munaza mu telefone yiwawe akaca tora video ziwawe canke ego vyose bibaho ivyo birabaho hari n'abantu guys tureke no kuguma twifokasinga ngo nibo bazipublier ngo nibo bazirungika canke bagiriye hari n'umuntu akubwira ati neza telefone yawe ndabe siko akakubwashira muri gallery wewe na muri gallery bavuga ati muri uwo mwanya ntibiza mu mutwe bavuga ati agira ara amafoto muri WhatsApp kanshi no dukunda gushiramo ama code siko akaca guhariro gacumu akanata okay ari nk'abahungu surtout abahungu muratsi ko mukunda kubona ifoto iri ubonye ifoto iri sexy mukobwa pempo twari we wese akubwira ati tera undungigira cyangwa ugasanga arayibonye ate ayirungiye nubwo bari umviza nubwo kwaba ari ngaha umubwiye ati we umaze kubona gusa mu telefone mwati ima agacatera azirungikira so ati kintu kica kihaba none bagaca batangura kuvuga hari n'abandi baca badendereza ngo jewe ngo yari murungikiye cyangwa umutipe wanyana akavuga ati je yarayindungikiye siko cyangwa gasanga abakobwa tw'abakobwa turabeshanya cyane cyangwa gasanga n'umukobwa yayirungikiye cyane umugi kandi gasanga mu best wawe man yayirungikiye agaca yirungikira n'umutipe gasanga naniwe yiwawe ya kukatina nibi byasohotse gute gasanga n'umutipe waraje kwiguza muri uwo mwanya fisto kweko ivyo tuvyiyumvira okay ego ivyo washaka kuvyumvira ariko hari ibintu vraiment kameme biri exagere kwakira mu buzima bw'umuntu deja umuntu muba muri en couple en relation ni wa muntu donc muba muri sanzura mu bandi niki ni wa muntu muba muri kumwe usanga mwiraba baramuzi niki hama ukacubona rero atangwe kuba publier ari tuni
ari tuni nawe ishobora kuba ari accident waya toshobora kwanza umaze kugira iyo ide yo kwifata ukifotora ngo uri tuni nguri hehe nguri wenyine ngugira wirabe deja uba wamaze guta icha donc n'uburi umurundi maje mwaje umuco wego ubutaye umuco umaze kugira gusa iyo ide yo kwifotoza uri tuni direct aho nawe nta buntu bwawe bufise uri wenyene gawe uri wenyene no gasha ijamu kiyo sinzi nk'abantu badafise amadusha afise ibiyo muri yamakati yamwamwe hariya gusa jya muri dushe wirabe wihindukize ufata ifoto ugire nk'uko apana ifoto apana basi muri appareil appareil ugire nk'uko ujwe mu miwa ni bon birakunda oya none wewe woca umuheba kumuheba cyane gose kuko abakobwa b'imico n'akaranga baruzuye kandi beza gusumba nabo bapimira yego kare urumva ura abatipe rero nkaha abavuga ati jewe umukobwa yimpaye nta kibazo ariko uwo mukobwa muhaye video ntiyumva ko yamushira mu rugo arondera wa wundi oya no par exemple je tureke kubeshanya siko umuhungu zurabe siko umvate urana urashaka kumurungikira niyo video siko mu gihe aronse ico yashaka imbere yiwe ba mashe aho uri hose umenye yuko imbere y'ubuteka credibility ico genda ukimenya urazi impamvu none ona wewe azogutanga bwati ukayimpaye nundi niko yo yimusaba kayimuvala none kubera iki kandi abahungu muri abana babi murashaka kuza no kudu umfite bwati ngumane gwega gakopine kanje gwega gakopine kanje mani oya reka let me show you gwega gakopine kanje rasta ngo kandungiye ngo video ngo ndini ngo reka ndakurungikira gasanga ni wa wundi wari wizeye nakaraguye uyo kwanzi yo ucambe uyo nabagukunda uyo muntu ushobora kunkira video nk'iyo akabwa ati ngwazire kakademu kanje kangukiye video nini premier kwanza nabagukunda niwa muntu bamukwiganye mu dans 2 semaines dans 3 semaines niki bivanye n'ivyo abafise surtout nagira manura abashiki bacu mugikunda ibintu biyagayaga vraiment nimwe mwamuteshe ego ibintu nyene iki amarongo nibo kenshi usanga bagira ivyo bintu surtout zorabe anu usanga benshi ariko sibo bonyene benshi usanga ari babana ataco babuze ni wabo edaye babuze ni wabo nikiya ariko gasanga niki hama mwibuke yuko n'abatipe bafise ingeso mbi ashaka kubwira ati nduyinkira ifoto canke video itoni gasanga bafise akandi kazi kamurenge gatuma gusaba iyo video voilà akugurishe oya apana ivyo oya sinzi n'uwigeze kuvuga ngo ahubwo ngo azozaragenda ngo azibasaba ngo bakire na group ngo azoce ngo agenda ngo akire amasite yo kuzishirako urumva ego ivyo narigeze kuvyumva bageze kuvuga ivyo birabaho mu bihugu biteye imbere donc birabaho amasite akabariha ariko singibi vyino ibiri très différent bijya hajya n'ubushu namakire n'ubani zamuraza nashaje zamuranduinkira afise nimyonga ndabahe nimyonga Umviriza ndabwiye rero baje tureke kubeshanya siko tubwizanye ukuri siko entre nous siko tureke kubesha ikintu kimwe mwomenya abahungu muri abana babi ico kandi ukimenya ni nka kijanye ni nka kujya ku mujyambwa umwe agatwisha umujyambwa apana bose none okay hari iyo propaganda yabaye ça veut dire que Umviriza non ça veut dire que nawe ko udusaba izo video ça veut dire que nawe udusaba izo video non c'est pas ça wowe uyisaba cyangwa uri muri iyo business ntabwo bivuze ko ugira cover y'abahungu bose oya cover donc ayi publier ari uyu yayisabye yayirungitse yayipublier nibyo bivuga ko twese ngatu tucika abana babi oya uzimamvu bigenda uko jewe hari umugenzi waje vigeze kumva ko nyine sinuvuga quartier umva si vyiza byambaye ko sinzi rero ya publier n'umuntu ari hanze donc impamvu bica bisirkira ko tuba tumuzi donc jewe ko yamba ndamuzi ati Michel amuzi ya muntu ngo be Michel uraza makuru ananaye ngo ya ndaguhe ndaguha mukwe bica bisirkira ya trading nuko ngo dusanga twabitanze ku bantu bataba bakeneye kubibona oya tuzinanye ne gashaho mbasha kanje kuraba kanzi nanje gashaho ko naramubona ahubwo ubu ivyo mbona
ibyo mbona ubu ntibigisaba ngo nakangura muzi urumva hasohotse sho n'utamuzi Ni shosho. barahanahana wabonye agasho kasohose ku munsi ko mu ngagara wabonye agasho wabonye Antenta. ngagara mengo nowadays Ya vraiment antenta. Ndarindesho. ngagara amurene pasi yari musaga Ubu ubu nawe ngagara ngagara. iramukiwe upfa kuvuga ngo ba mugagara wumva ngo yongo mugagara mwasaze ngo hewe ngo ntabara ngo mbwire ni nukuri ko Imana none ndabwa nkacanja ntuyabasha umujyambwa abumwe umugani uyu agatukisha umujyambwa abumwe agatukisha umuryango yaha iki nibiki gati potere yambaye sasa rero kurambwira nijari yo bigeze bana Biblia ni rero bimufatire mu rusangi so tureke kubeshanya rero guys siko turi abantu twese siko kandi mu buzima twese turakunda ariko inofopa iko dukunda nk'ibicucu siko urumva maturity amwa izemo mu mutwe Imana ashobora gukunda umuhungu siko canke gakunda umukobwa kumva yuko ikintu cyose uri capable kugikora kubera siko dans ce cas là abana amasantima aduze ariko subiza ibirenge hasi koresha ishiramo ubwenge mu mutwe kiyumvira ati eske uyu mungu duhuye ubu ejo canke hirya ejo ashobora gukunda umukobwa nkuko jewe vyaje siko dans ce cas là nkayimuha bizogenda gute first of all nzoba ntaye credibility imbere y'abantu ntaya karanga maramaje umuvyeyi yanzaye baca shaba byibayo wawe yo ivyo bintu rero mana yanje kandi sinzi vraiment bavuze ngo rero ibi bintu ngo abavyeyi barayitwa mu biti ugasanga umwana azi ibintu gusumba umuvyeyi yamuvyaye quand même non oya la fois passée kwitudushi vraiment la fois passée twaricaye turiko turaganira nyene tu je numva ugadumva mama twicara je numva umuvyeyi avuze kabana bubushana amasutwa bazivyisha kudusumba twebwe ngivyo mu rugo barabizi kati nivyo mvuze nibiki wae kugira ube fit ucahaguruka ona bacatangura dufate nk'ikosa ryakoze umukobwa ngo urabona ngo hari ubu rero kindi naco abakobwa tutariko turabona shutu twega abakobwa b'abarundi kazi abakobwa b'abarundi kazi tukara abakobwa ba mbere ku isi nzima batangwa akakarorero ladies ndabasavye ngo ni iterambere umviriza umviriza abakenyezi n'abigeme b'abarundi kazi dusubire uko twahora sito Gardons la culture. culture burundaise yacu nitwemerera ko tumanika ubusa bwacu hejuru so peu importe ibe accident ariko imbere yo kubanza ibintu dutunze mu matelefone tubanze tubisuzu akajambo mwogira ni mugira akajambo mwo agasunika rugi akajambo mubwira umukobwa wese ahari uwo yarabikoze cyangwa utarabikora ugira akajambo muhanuye nakahe swati kesa swawe we uri umuhungu ubwire umuhungu mugenzawe sisugira akajambo ubwire umukobwa mugenzawe nakahe engineer no amenyere kuzara engineer ama video champion ni champion aburusha jeranje ni mu magazine no vraiment mushaka kuvanga gushaka fila yego nabivuze fila wacha nanje nzoba tiktoker Bravo. fila 257 vuba cyane muzoraba vuba cyane muzobangira subscribe fiston aka fila fida 257. 257 fida 257 vuba cyane ibintu bikaze cyane apana ibintu nyene jewe ndi n'umuhungu tuzandagenda ndi fawazi naco kuko atamabere mfisi Bujumbura ariko. Navyo zarabishoboye nta kibazo summer time yageze kandi nivyo aba diaspora bagire baze babarukira amahera rero hakiri baze kuraba ivyo mwaberetse ko ari vya mwakoze akazi neza okay do oya mubahanure ahubwo bace bakurikiza ya nama deux pièces kuri plage ntibazoca babasohokana umviza rero sha je nagira mbire yego nimba mubona ko ari iterambere iryo terambere siryo
iterambere si ryo kutuma iga bijya ibintu tugira natwe biratumara amazi natwe naho tutaba tubaza harabo tumenya naho tutamenye ukabona nk'umugenzi wagize nyuma bijya vraiment umuntu wawe umuntu asa neza birashisha mu bimenyi umukobwa asa neza berewe yambaye asa neza berewe cyangwa yambaye 2 pièces yambaye 2 pièces aba asa neza Mbega 2 pièces apana n'importe où muri piscine sava kuri plage aha abo baho uburenganzira ati muri ville turabemereye ministère akabati turabemereye ko muza muri ville ntibikabe rero uziba ngahe buhaca ngaha ahubwo ubu nyene usanga ari yambuye umukopine wawe umwemerera se uri mwemere oya Jevre umukopine wanje vraiment Shanasi Nzimana Imana nsenga irumva yaranyishuye vraiment ubu kurikira tuzomuhamagare na kopine yaranyishuye tumubaze aho bangaba rero uyu ngaha usanga ari wa wundi umukopine wirigo sheri wiriwa mubiki uriye ko ari kinakubuze se dusenga tuzomubaza urumva rero hanura nabo bana bon je mpere kuja yayipibri donc yayikoze ikaba pibriye mwihangane nta mugabo adacibwamo donc nashindi dacika tu hama mwavuze technologie kiraza ni bien muga urikoresheje nabi irakora mu buryo butari bwiza irashobora kuba drogue itari nziza ukaba akro ku bintu bitari byo kandi technologie ashaka kudufasha gutera imbere so ifo kuba macuwa mu byo uriko urakora uteruteka umuryango wawe igihugu cyawe nibyo anito sisi nagira kaja tugenda kwa ya headed gira kandi jewe akajambo nuvuga ko agasuni karogi no hanura cyane cyane ku batipe ku bahungu cyane cyane ko nimwe mutuma ibyo byose biba mutera amabara muteza amabara imiryango y'abantu niki toshaka kubasaba yuko mutoshaka kandi kugira ivyo bintu kuko nonyene ngira intérêt birimwo mu bironkamwo atari kugira nabi gusa umuntu w'abandi kumubwira nabi none hoho akurunka iyo video canke ahugira ivyo ati ndunkirashe donc toshaka twasabe vraiment nimuzosubire kugira iryo bara hama abantu bose baba bafise ama video ma telefone ba supreme kuko nakamaro muramaze kwibona mukisha kwibona kangahe nakamaro ifoko mu wagize gute wewe basuprime bari mu bisuprime vraiment mu bisuprime nakamaro kavyo naki hama dukomeze dusengera abakobwa bacu wasisa bacu yego dukomeze tubasengera iryo terambere vraiment yego twaribonye murabi vraiment yego ariko vraiment ifo basi genda hanze mu bikore neza mu mwiza mahama muteze imbere igihugu ni bon apana nga mu gihugu na ntavyo barimwo muko muratumara amaza ahubwo tuguma tuvugwa hirya hose kare mu Rwanda yego kare mu Rwanda ati abarundi nawe ati basaze basirimutse guys kare twayibona mu Rwanda ho mu Rwanda ho biremerewe hariho n'ama TV berekana ukuntu bagira niki bo bararenze hori oya mugako supure bari muri 7G twe turi muri 5G DJ oya ariko twebwe twe dufise culture yacu basha twe ntitwemereye warashaka nina nziza why twe umfete biranaryoshe hello guys nimuzosubira kandi kugira ivyo bintu kweli si vyiza mubireke amatugumane wa muco ndundi w'abasokuru bacu badusigiye tureke kwishushanya n'ivyo tutari haje wishushanya n'umuntu ucuvunika wiganye umuntu ucuvunika wibaza ko nibikunda ingendo wundi iravuna ego nimuzosubire hama tusabe n'ababikoze nibasubiye kandi kuduteza imyago okay jewe ikintu nobwira aba les filles les jeunes filles ikintu nobabwira basha Jesse numva yuko umuntu agukunda kandi agufitiye umugambi agukunda vy'ukuri yo gusaba ama video ikintu nobasaba kimwe gusa duco ubwenge sivyo duco ubwenge tumenye kwiha agaciro woni utakiya nta muntu mwazo kaguha umuntu mwahuye mukuze ariko aragusaba ibintu di n'importe ko nta gaciro azoguha wonyene utiyubashe umwereke yuko utari capable yo gukora ikintu cyose agusabye urumva wiha agaciro wonyene uvuga ati jewe hari ibintu nshobora gukora hari ibintu ntashobora gukora
uwo muntu yazokubaza uvuga ati uyu mukobwa nawe dukundana hari ibintu ashobora kumubwira hari ibintu ashobora kuba kumubwira kubera nzi yuko ntashobora kunyumviza agutinye ico kintu basi kimusunika kumva yo gusaba ico kintu agira ikintu nawe muri we agira impwemu muri we yumva yotinya kubwira ico kintu rero ikintu basaba no kwiyubaha cane abahungu baratubesha ashobora kubwira ko gukunda ukumva kurenze afise nk'ubumome bushika butanu sivyo afise nk'ubumome bushika butanu afise nk'ubumome bushika butanu ubwo bumome butanu kamwe kamukorera iki akandi kamukorera iki afise n'uwundi hariya yubaha sivyo uyu niwe mere ya pare yubaha avuga ati ujya yo sishobora kumubwira n'ibintu hari ibintu ntashobora kumubwira ivyo ari byose akamwubahira hariya nawe ugacuca ngo arankunda nkarankwa haheze iminsi ukabona mbega kutiyumvira yuko kutiyumvira uwo muhungu agusaba video ukayimuha warabaye pene ya reserve sivyo uwo muhungu agusaba iyo ntunzanya iyo video kudashaka kwiyumvira yuko niwayimuha nawe ashaka kugira ikintu ati umukobwa nsavye video nk'iyi akayimpa undi muntu ntiyoyimo gutu nta wundi muntu yashaka kuyiha rero jewe ikintu nobwira abakobwa nuko twoca ubwenge sivyo umuhungu nawe bagukunda gute nimba azobagukunda ntazogusaba ibintu di n'importe quoi azokubaha amenye niwamwangira ikintu ukavuga ati no iki je nshobora kugikora ukabona arakikubahiye arakureta avuga ati nta na kimwe uwo muntu azobagukunda kandi noneho umuntu agukunda ntagusaba ibintu di n'importe quoi arakubahira mu cubahiro cawe kuko abazuwuriwe jeje ikintu no hanura abakobwa no kwiyubaha ukiha agaciro wenyene kugira ngo wa muntu nawe azoguha agaciro abonye nawe ukukiha wihagarare kukiraza kwihagarara ko umuntu akugira ngo akagukangisha ngo ikintu ngo ndaguheba usu wawe azoza imana yagutegurira wawe niyaguheba uonye imana siwe yakwandikiye naguheba agenda uwo wawe azoza aba diaspora bubahi bazi aba diaspora gusa nimba gusavye ikintu yego aba diaspora bubahe vraiment bazi aba diaspora kweki jewe hari umaze kwisarama nayime oya donc oya hari kare tutarafatana vraiment nagize gusaba umuntu ati ndika video nyayimaye ariko kweki bazi aba diaspora urumva kubera iki dolare rakora ibara niba utari capable kumuha dolare bigende gute rero uko numva cyabifata aho babarasha wowe mukobwa wewe wihagaciro wihagarariye ko umve ko umuntu wari wese adashobora kugukangisha ngo ndaguheba uvuga ati je ndi umukobwa mwiza ntaco mbaye umwamana ya nimba yaranyandikiye ko nzoronka umugabo wewe ari wewe muzobana nimba utazomuronka naho uzobaho uko nyine ukwima mose ase calendrier y'ubuzima bwiwe nta muntu numwe ashaka kugukangisha ngo utankoreye iki ngo ndaguheba naguhebe ha mu buzima bwawe burafise calendrier imana yaguteguriye je kintu no bahimiriza numwiyubahe mwongere mwihagaciro mubasi novuga ni sinzi ko nokivuga sinzi ko ndakivuze neza canke nabi novuga kugara basi si kugara nyene sinzi ngene nokivuga kukugara ndiko ndavuga si kwa kugara nyene ngo nshaka kuvuga kwihagararako umuntu ntakubwira ikinye ubwo nyene ngo kubera ngo ndamukunda ngo biki kandi wumva ko ari ikintu wewe gishaka kukononera ubuzima uca wumva ngo gikora ngo kubera ngo nako ngo ndamukunda ihagarare kuvuga ati iki ikintu nagikora nzohura na riski ni iyi riski ni nayibona abavyeyi banje basha genda numva mengo ikintu cambe ugomba kugikora wiyumvire riski izo iki kintu imbere bizogenda gute umuvyeyi wanje nyabona iki kintu azokwifata gute mu bandi bavyeyi abavyeyi baca bagwara hypertension azokwifata gute ikintu ariko vraiment birabaje abavyeyi rero bashatu abavyeyi bacu baragize neza baratureze baragerageza kuduha indero nziza sivyo naho nyene tutigenza uko bashaka ariko tubagirira imbabazi basi ngo ko bataturimvanda natwe ntitubagimvi niko jewe no niko kajambo ko bataturimbanda natwe ntitubagimvi niko kajambo kagasunika rugi nari mfise murakoze cyane Jasho je ntanga kubabwiye ko nzobanza abo bose babiciyemo nzobanza kubacisha mu gisabisho umvise kuganye bikubita gashi canke udushi urumva je mvugira kuri les deux côtés
ku bakobwa niho ntutangurira abakobwa cane cane ndibaza basi none nimba urungitse ikintu burya harimo iswingi nyinshi ngo gufata imiko ugafata telefone he ugashira sina izo ziri hehe gusa nyene murazi yuko twese yasha turi bene Adamu murabizi turagira ikintu niyo mpamvu imbere yo kugira ikintu tubanza kwiyumvira cause na consequence urumva ndabigize kubera iki hama ninabigira biza gutanga iki hama ayo consequence adutuma mba gute canke abo mon entourage none entourage abantu bazomera gute urumva rero no ku bantu baba mazitanga sinibaze yuko bikenewe nako ntizubwa ahubwo ntibitegerezwa ntibitegerezwa ntibikenewe kandi ni nabibi birabujijwe murazi turi muri demokrasi mugabo ivyo bintu je nibaze ko kugira ngo bituzwe neza abo bazirunkiye baze barazipibia ego kuburyo bavuga ati kwe guhana kubahana ukiringa bazipibli niho n'abandi ejo bavuga ati ibintu uzobinsaba sinzobikora fisto nibaza yuko icigwa carabaye nibaza yuko atawuheruye icigwa ndibaza mwabibonye ukuntu byagenze muri wamengo na challenge ariko araba hari umuntu ashaka no kubigira kugira agire yemeza abantu nibaze dufate abono man dufate yuko nobandi umukobwa nkaca ndabirungikira umuhungu urumva fise projet ko nzaba ngira nk'imiziki iki ndabigize bijya bintu nagize bizomboostira indirimbo ndabigize habanu gato cha tugega si bose twese habanu batomborera mu caha nubwo abagize agagitomborera ariko kijya nta ntigiheza ngo kirambe kijya ntigiheza ngo kirambe yego birabaho mugaharu usanga abigize kugira aronka ikindi kintu nimba ni handi twiyumvira cause na consequence muga uco yumvira nko aya nabikoze ukiringa hariyo abana baba mineur babipibya Facebook siko bakabipibya non plus n'izina ntibashira ko bashira ko face ya dansoka wavuga ngo ujya bitomboreye ukaje ko uretse ikintu kinambabaza iyumvira nko umuntu aposting ariko agira video ari sad mpamwe umuntu ngazomurondera muri video yiwe ngo ubwira ngo abukoze iki ego birabaho bakubustira gute ivyo nta bustira nukwiteraga mani nukuducafuza gusa nta n'ikindi mugawe hari igiha mu mutima abafite ikindi kintu ejo urabaye umuvyeyi hama umwana wawe aragiye mu archive yawe arakubonye ubiriyo imana wahama ngo uriko uramuha indero gati wowe kiri nkumi mugaye si bose biyumvira kuzoba abavyeyi burya twese bose niko bafise kuzaba umva bigiye babirekera abanyamerika sha apana uzabare baza barigana bastari aha Chicago si muri ya ni Bujumbura Burundi Bujagile abarundi kazi n'amadolari twe dukora ino urumva nico nyene ariko ndavuga rero umva nta ciza kirimwo iki ahubwo huzemo hizemo ibibi gusa kugenda utamenya abantu bagasiga bakuze hari umuntu ushaka kugenda ahantu bakavuga ati umwana vrema ni umwana w'akarorero iki kazona ahetse imisi ngaho kazona amavideo yawe ariko aragenda bazoravuga ati rya shetani mushinzi ikimbabaza rero ugasanga hariho undi bamenyereye ari umusazi birirwa baramuvuga abandi gato n'umwana wiwe ni wabikoze iyumvire nka mama wawe agenda aravuga nawe urati acagira ifrekanse avese urumva rero naho urumva tuba turiko turabivugira hama ku bahungu naho kubisaba ibyo bintu bakwanza bagabanya engineer hamwe abadiscipline bawe urumva abantu tuba turiko abantu urimo tugenda tugasaba ayo mavideo usabye ivyo n'ayo mavideo ego nimba musavye ngo kugira ngo mukundane mureke yesa zamumura ariko kazi kamuzanya kanundura nibigira victime niyo yangaza asara niwagira iki nivyo aho hantu ku mukobwa ntiyakubwira ngo muhebane mureke rero afime nishatse kunganira uyu derasisi yavuze ngo akubwiye yuko aca guheba naco mureke nakundi egenda ubabare
urire amabizohe hama abakunzi ba Kazwa TV ikiganiro cacu mwumvise twayaze ku bakobwa bagize iminsi barungikira abatipe canke abatipe baca bapibira amavideo bari nu. So ikintu kimwe mwumvise ari conclusion twagize nuko abahungu mugabanye kuza murasaba amavideo y'abakobwa bari nu, hama abakobwa namo mugabanye kuza murayarungika. Sito mwibuka ko turi abarundikazi, umurundikazi tuzi ko ari umunyakaranga so guhena siko. So ndabashimiye rero cyane kubadukurikiye, nongera ndabasaba mugire j'aime, partage, un commentaire. Merci. Kazwa TV, we want the words. The solution of all truths.